Чӑваш Енри халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче Альма-Матер фестиваль иртрӗ. Вӑл Шупашкарта вӗренекен тӗрлӗ наци студенчӗсене пӗрлештерчӗ. Шупашкарти тӗрлӗ аслӑ шкулта вӗренекен 200 ытла ҫамрӑк студентсен кунне Туслӑх ҫуртӗнче паллӑ турӗ. Хӑнасене кунта яланах тарават. Пухӑннисене малтанах Чӑваш Енри халӑхсен ассамблейин ертӳҫи Лев Кураков саламларӗ. Пирӗн университетсенче халӗ 50 ытла ҫӗршывран килнӗ студентсем ӑс пухнине каларӗ. Вӗсем тӗрӗссипе каласан пирӗн вӗренсе тунӑ хыҫҫӑн посолсем ытти ҫӗрсене кайсассӑн нихҫан та вӗсем Чӑваш Республикине манмаҫҫӗ, ӑна юратаҫҫӗ, Россия патшалӑхне хисеплеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем кунта вӗренни вӑл ҫав тери пирӗн туслӑха, пирӗн авторитета тӗнчере пур ҫӗрте те ҫӳлӗ шая ҫӗклет. Эпир уншӑн савӑнатпӑр. Пурне те студентсене ырлӑх-сывлӑх, телейлӗ кун-ҫул, лайӑх вӗренччӗр, ашшӗ-амӑшсене хисеплеччӗр, пире юратчӑр, нихӑҫан та эпир ыр тунине манса ан кайччӑр. Аякран килнӗ студентсем пирӗн халӑха хисеплесе вырӑсла кӑна мар, чӑвашла та вӗренме хӑтланаҫҫӗ. Египетри Мохаммед Харби чӑвашла темиҫе сӑмах пӗлнипех хӗпӗртет. Салам, хӑяр, укҫа, лайӑх. Ку кӑна та мар, Чечен Республикинчен килнӗ Висраил Хаманаев, сӑмахран, Чӑваш Республикин гимнне те пӗлет. Таван ҫӗршыв, таван ҫӗршыв, асран кайми юратнӑ ҫӗршыв. Чӑвашсем, тӑван чӗлхерен ан вӑтанӑр. Эп чечен каччи, кунта килсем чӑвашла вӗрентем. Чечен чӗлхине те нихҫан та манмас. Чӗлхе халӑх пуянлӑхӗ пулнине ҫамрӑксен яланах асра тытмалла. Ҫакна чӑвашсене хисеплекен ытти ҫӗршыв студенчӗсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Эпир чӑвашсем чӑннипех те ӑшӑ кӑмӑллӑ, ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем пулнӑран пирӗн пата туртӑнаҫҫӗ тӗрлӗрен тӗрлӗ халӑхсем. Пирӗнпе пӗрле пуласшӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсене кунта килти пекех ӑшӑ, килти пекех хӑйсене вӗсем туяҫҫӗ. Фестивалӗн тӗллевӗ шӑпах Чӑваш Енре вӗренекен ытти ҫӗршыв студенчӗсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парассипе ҫыхӑннӑ. Пирӗн уявӑн тӗллевӗ тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчен сирӗн ҫӗршыва ӑс пухма килнӗ студентсене пӗр-пӗринпе туслаштарасси, ырӑ ӗҫсем урлӑ хӑйсен тӑван тӑрӑхӗнчи пек ирӗккӗн туйма хӑнӑхтарасси. Студентсен уявне тӗрлӗ наци йӑли-йӗркипе паллаштаракан концерт илемлетрӗ. Сцена ҫине музыкантсемпе юрӑҫсем, ташӑ ӑстисем тухрӗҫ. Вӑл шутра Африка халӑхӗн хӑйне евӗрлӗ ташши те пулчӗ. Студентсем ҫакӑн пек туслӑх уявӗсем час-часах кирлине палӑртрӗҫ. Пирӗн ҫӗршыври пурнӑҫа хӑйсен куҫӗпе курса ытти тӑрӑхра та Раҫҫей пирки ырӑ хыпар кӑна сарӑпӑр терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.